Ayo. Info. Ya udah. Jauh tempat ini. Kan sini. Mana mau kemana dia berdua ya? Mau kopi sama susu. Parah salah lagi nih sama dia. Mau ngimpo. Gue ikutin ah. Nah, nih, angka harus tembus. Ada. Ya ilah pakai orang muat lagi ling ini bagaimana ini? Bukannya orang muat bahasa sini kegedean. Ini si orang bikin jalannya segitu. Iya, terus saya dorong dulu. Ilah, ya Allah. Punya badan si kabulak gede bener. Sebelah mana sih jauh amat sih ini? Kemana itu dia? Malah asing lagi nih Mang Impo. Cocok ini. Kan? Ini ling Nanti tempatnya gua. buat ngimpo nih. Oh ini. Iya, ini tuh dia. Ya, gua emang kudu yang sepi. Mau rame mah di pasar sono. Di sini. Udah di sini. Iseng banget ini kita ya, mah. Iseng apa udah Kayak ada yang ngikutin ini. Diam lu, udah. Gua yang Kayak baca ada yang nih. ngikutin saya. Mantranya nih. Jing gobal gobel. Jing gobal gobel. Tan. Keluar tan. Tan. Gitu. Iya. Aduh, gua mau mati. Eh. Kayak udah sediain ini. Ada gala bedak lagi. Pas bener. Ya. Jing gobal gobel. Jing gobal gobel. Tan. Keluar tan. Ayo tan. Keluar tan. Jing gobal gobel. Jing gobal gobel. Mana? Tan. Keluar tan. Orang keluar setannya. Tan. Keluar tan. Udah keringet genyeh begini nih. Ntar juga keluar. Tan. Keluar tan. Tan. Mana, Bang? Keluar tan. Tan. Masya Allah. Itu Bang tuh. Tenang lo, tenang lo. Serem banget. Tenang lo, tenang. Emang angker Bang Urusan nih. gue nih. Tenang nih, tenang. Mukanya jelek amat Bang. Udah lu tenang. Serem banget itu. Ini urusan gue yang begini nih. Bang, takut nih. Bang, ayo takut. Kita pulang nih, Bang. Ayo, ayo. Lo, ayo, Udah lu diem. Urusan gue tenang aja. Udah lu tenang nih. Urusan gue. Bawa apa lu kesini? Bawa kopi, bawa susu, sama rokok tan, tapi kretek. Begitu doang. Kan belum tembus. Nanti kalau tembus, ingetan. Yaudah. Malam ini gua ora apa-apa dah. Ngopi menyusup. Tapi besok gua bawa buahan ya. Ya udah tan. Saya pulang dulu ya. Tapi saya minta dulu dikit ya. Aduh, yuk kopi gua lu. Seret banget tenggorokan dari tadi ngoceh mulu. Ya, masih ya tan ya. Ayo, Ayo itu. pulang. Ya. Bos lu gua kerjain. Enak lu. Lumayan. Ah, lumayan. Dapet susu, oh, kopi. Walaupun rokoknya cuma sebatang, mah apa-apa. Penting mah lumayan, kopi nyusup malam ini. Tembus ntar nih jam 11 nih. Bang, ini lagi ya? Tenang aja. Bang, Udah, Bang, lu pokoknya Bang. tenang aja. Ya ilah lu pakai ngintilin gua udah masuk sono. Pengen ikut ngeliat. Nanti juga kalau dapat gua bagi. Udah sono masuk dalam. Gua lagi nunggu pengeluaran nih. Masuk nih. Iya udah sono, masuk sono. Awas ya orang bagian. Ntar gua bagi. Aduh, capek juga habis ngimpo. Waduh, udah jam 11 nih. Pengeluaran udah. Tuh kan, tembus. Ih, nomor gue tembus. Ih. Hehehehehe. Buset. Lu udah di mari wae lu. Bagian saya mana? Lu kapan ngejogrok ya lu? Lah, saya mau udah tahu udah bakalnya tembus. Ah, Mana? tar dulu, duitnya juga belum gua ambil. Jadi sampai sana. Ah, lu tunggu sini dah, gue ngambil. Eh, buset. Tar dulu. Lu tadi ngimpunya barengan sama gua. Ya urusan duit mau pergi baik, gua ikut ah. Makasih. Bang, Tembus juga gua. Bagian saya mana ini? Apa sih lu? Bagian saya mana ini bagian? Weh, bagian saya mana ini? Eh, bagian saya mana Nih. nih? Ah, lu Buset cuma selembar. Cuma Kita berangkat. ngintil-ngintil doang Kita juga lu. berangkat bareng, info bareng cuma selembar ini. Lu kan cuma ngintil-ngintil doang. Ya, tapi kita berangkatnya bareng. Tunggu info tambahin. bareng. Ah, Nah itu dia mah segepokin cuma dua lembar. Lah, Gua kan kurang yang minta. bener ini mah dia. Buset. Kagak Ada baik lu. Miring tuh jadinya tuh. Udah, lu kan cuma ngintil gua doang di belakang. Lain selembar lagi. Yang ya. minta mah Bakal gua. besok. Ya. Ya ilah. Si Geng. Segala pengen ditambahin. Ya. Lah, itu si Ica ngapain itu pada putih Nah, begini? itu si Cang mau kopi sama susu. Aduh, jangan-jangan dia ngerjain kita nih. Nah, jangan dia yang di sana yang jadi setan Ayo itu. kita ikutin ayo. Kagak beres ini si Icang nih. Tapi tambahin ini. Cuma dua Iya. lembar. Minta tambahin Tambahin. dulu dari tadi. Orang jelas duit segitu doang udah ributin. Cang mau yang keladinya lu si Icang mau. Ini kan kopi sama susu dibawa sama dia no. Ya, minta dia tambah. Iya. Terus tambahin duit selembar. Iya. Kurang. Bocah. Mau baik, gua tipu. Adek abang emang sama-sama daglek. Lumayan gue dapet rokok, susu, kopi. Ah, tembus juga kagak itu nomor yang gue kasih. Adek abang PA dua-duanya sih. Oh, jadi lu biang keladinya. Aduh. Enak ya tuh susu sama kopi diembat juga ya. Susu gua lu embat, kopi gua lu ambil, Boleh nemu ini mas saya rokok gua pisang. lu isep. Ah, Tapi lumayan. tapi lumayan sih. Gua tembus gara-gara lu. Tuh, gua bagi lu 20.000. Satu lagi bang. Ini sih selembar. Tembus. Cuma kasih 20.000 dong ini. Woi, woi, tambahin woi, woi.